Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 12, karian 13 khou rui 17. Mi ganv khou tei kalat khou rui nim khang twna kaniw rui Pharisimei khatni Herodmei gaanvsaekc ta Jisu daeng khou ndiu guang the. Kaniw guangna Jisu khou sa the, Dinhpouc, nang hei maansei ta rav tuang makna latling sammeipu e. Kalam thu, nang maansei ta zauku zauru zauh mak ge. Kumna Ravguangc tuang chwn tei kaling dinc e twmei aniw thay e. Kumna Caesar khang dikha tiimei hei riakdanv theilayna nchumh ni nchumh mak cho? Mi hei aniw tii nina ni tiilak nina cho? Khoutei Jisu rui kaniw tuang rav tei thay lana kaniw khou sa the, Tabui swna nangniw ata nchan bam tu cho? Dinari akhat laguang o, zauc kho. Kaniw rui mi tei laguang the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Mi hei thow maengc cho? Khatni thow tuang e twna hylou bu cho? Khoutei, Caesar tuang, twna kaniw rui daw the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Caesar tuang tei Caesar khang tii tiu, Ravguangc tuang tei Ravguangc khang tii tiu. Khoutei kaniw halala khwan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, dalau nungc mei bu luailou kan the. Asei hei bu than kahou ta the. June bu kahou bam the. June bu hei aniu Jisu Khrista ta chakhwang champouh swna, Most Sacred Heart of Jesus, nthanliangmei lungthu ta chakhwang swmei bu e. Heikumna aniu Jisu Khrista ta chakhwang swna, ndunna kata kalumna bam khou, katuang zauzian tei aniu kaikhunc khou khatni maansei guayna khou tii padiklouna gaylou zayloumei sw diu. Aniu kaikhunc kaguay khou ni khatni maansei kaguayna khou ni Ravguangc zauzian padik naimei sw kaniw tho. Asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Saint Justin the Martyr twna aniu rui ngak bam tuang e. Mi tuang feast khou hei aniu ningtowlou khang, Justin hei kum 100 AD khou kamei hei Samaria kandih khou pualou khwan e. Kapui kapu hei rav ning makmei de, paganmei de kum khwan sini. Katei hei latrik laisu khou gay kanmei tuang education khou tiilou e, philosophy cham khang tiilou e. Kummei zaeng khou rui Greek philosophy hei kauh kanmei philosophy e. Kamei philosophy khat sw bammei zaeng khou ruina nchumhmei ta phu e. Nchumhmei ta phumei ganv khou hei Jisu Khrista nchumhmei zaeng khou hei kamei hei phu tow the. Kummei zaeng khou ruina Jisu Khrista ta laatowmei ganv khou hei kum tingkum tamruh khou hei kamei duilup the. Duilupna Khristianmei khang rui kamei taanv ranvna khatni katuang philosophy tei apply swna Khristianmei kaguayna khang taanv taanv e. Gay la sa e, khatni guang nganvna kamei Khristianmei guay gay kani khang se hi e kum khwan sini, guangna kata laalou mak ge. Kumna katei hei nimzayna Khristianmei akhat sw tip zaeng khou rui rairiuna kata swluai kan e. Kakhou rui aniu laatow nimei twmei hei, daic liang kanmei suaihiam hei Ravguangc tuang ningting ta chakhwang sw khang khatni nchumhmei zaeng ta, nchumhmei panty khou lung khang twna karian e. Kummei zaeng khou rui Saint Justin hei Khristianmei apologist pang khou thu reyliangmei khat the. Kumna philosophy, Catholic philosophy tuang patron saint tini the. Nziandiangmei guay thiu, sei tuang palou reymei khou tei aniu Tobit tuang gaychamv aniu laatow e. Tobit tuang pary khou rui laatow nimei hei, Tobit hei kaganv khat khou kamik tiatlou sini, kamik how mak bam khwan sini, Ravguangc ruina katei hei tihoulou dat kan e. Nchumhzihmei khou lungmei twmei Tobit tei hei kaganv khat khou ryanramei khatni nkhamnamei ariu bam khwan sini, kakhou hei Ravguangc tuang gay kanmei, Ravguangc tuang nchumhmei latzan tei ravchaptatmeipu khou tiguanglou dat kan e. Nkham khou thu kamei hei kamik how dat khang kumna, lwmmei khou aniu guay tanna bam ti thei, Ravguangc khou khatni kaigay kainimei khou, gaymei tuang khou, ravchaptatmei khou bam ti thei, gay tuang guang e twmei tei aniu khou dinclou e. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista tei hei Herodianmei maansei khatni Pharisimei khatni nai ruina pha tiiman khang sw e. Kum khwan sini Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc ningting rui padikmei, Ravguangc Nac Mpouh hei gay kanmei tuang thiak khou kamei ruina latdaw tii kan e. Lat than thanmei khou tabui thiak swna than kan cho ti thei, dikha tiimei lam khou kamei rui than kan e, daw kan e. Pharisimei nunc rui khatni Herodianmei maansei guay ruina katei hei dikha tiimei hei, Caesar khang tiimei hei, dikha tiimei hei nchumh ni nchumh mak cho twna than kan e. Jisu Khrista khou hei pha zauclou bam tuang the. Is it lawful to pay the taxes to the emperor? Guangc khang dikha tiimei hei nchumh ni nchumh mak cho? Jisu khou hei pha zauclou bammei khou hei tabui thiak sw kan cho? Israelmei akhat sw ti thu, Ravguangc ta nzianmei ti thu, Rommei ta hei, khatni Rommei tuang syan, guangc tuang syan hylou bammei tei hei nuh ni nuh mak cho? Guay Jerusalem ravkai khou hei Rommei tuang syan kat mak ge. Tiki ravkai tuang syan nauna nai khwan e. Heikumbi zaeng khou ruina Rommei tuang syan sinsw e thei, Jerusalem ravkai khou Ravguangc ta nuh makmei e twna kaniw guay rui sa bam khwan e. Heikum dibi zaeng khou rui taw hei Jisu Khrista khang maansei nunc rui thu kung kanmei tuang latthan hei than bam the. Kum khwan sini Jisu Khrista ruina ningting rui padikmei Ravguangc ruina daw kan e. Tabui zaeng khou rui, tabui thiak khou kamei rui daw kan cho? Caesar tuang tei Caesar khang tii tiu, Ravguangc tuang tei Ravguangc khang tii tiu twna sa kan e. Kamei ruina dikha tii nina de twna sa de thei, Jewsmei guay tei hei, kathei lay bammei guay tei hei, kalat chu bammei guay tei hei, kamei rui zay biangmei the twna meic nunc guay rui kathei lay taanv tu ni. Tiki dikha hei tiilak nina de twna sa de thei, Caesar ruina, Rommei ruina kata nuh makna swluaimei tuang, rariumei tuang guang puni. Kummei ganv khou kamei ruina daw suina daw kan e. Ravguangc tuang tei Ravguangc khang tii tiu, guangc tuang tei guangc khang tii tiu twna kamei rui daw tibi zaeng khou rui meic nunc rui ha la la khwan e. Nziandiangmei guay thiu, Jisu Khrista tuang ningting, nchumhmei chaeng, ringhmei panty naimei khou hei aniu machun bam khou, kamei rui samei tei taanna bam di thei, khatni gaymei tuang lasa khou tei nkingna bam di thei, ganv kathuicna khou kamei rui gaulou zaylou bam puni. Nthanliangmei Jisu lungthu ruina aniu tei hei gaulou zaylou diu, akhatni aniu khou hei nchumhmei chaeng khou diiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.